Ithum saikorali Varivarana khamathā atam khami eina ngasoda hikathāwui khutong kachā opportunity hi mashimān ngasaklākla Varivarawui shimli rāzangda khaleiya saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Varivarawui shimli rākazanga mi kachiva Varivarawui atungshongwui sokhami tāshungmiranu, kala ithum manglārinlila mataikasang, ithumwui ningla ringphākasang atamla ngasāsei. Ithum zingkum atam kuprā mamanda ngalang chālāk kahai kala chotlāk kahai atamnei. Chithāda ithum katamnaobingla ara final exam nganaiuda chichā khalatta hotkhanā, zingkumwui athei hatkakhui atam nganaihaire. Ithum ningsanglāk eina taihaida khalei atam hi chichāwui ot chi sākhuilaga ringkaphā eina zingkum akupsang khavai sāsei. Arui ngazin chiwui vang eina ina thāda kasāngkha mamatuila, kasākhamang khamatui hi katongana khanang khangkāda ningsanglāk eina nganārum khavai sāsei. Ithumwui Bible pāmivana Hashokmiwui lairikli, chapter 7 wui verses 1 to 3 chi ithumli tharchā eina pāmihaire. Verses 1 to 14 chi pākhayang tharan chili phākhameiya mirin ringkhavai khamachin kaji tui hi kapisanghaidalei. Ithumna tui hi pāyangakha hili phāmei, hina phāmei, chiliva hina phāmei kaji kachungkha hili kapisanghaidalei. Mirin ringlakha hina phāmeiye kajipa chi ithum kharing maphāmeimarala? Okathuili phāye kaji ot kachungkha leisālapai. Phāmasheng sālala hina phāmeiye kaji tui chi ana hili kachungkha hānghaidalei. Arui ngayā ithum hi verse 1 chi yangsei kala next lila ithum following li phākhameiya tuibing chi ithum yangtāngarum khavai sāsei. Okathuili mikumowui scale, mikumowui chāng katam eina Varivarawui chāng khang katam hi ngateiye. Mikumo ithumwui okathuiwui success eina Varivarawui miktāli success kaji hi ngateiye. Okathuina khili measure sākhala jiakha, awui mirin success sāye kaji hi okathuiwui mikyanliva lan kachungkha khaleiya mi, status, thāda yarui mangāli khangkālāk kahaiya, mina recognize sākhamiya mi ngasākahai tharanli, possessions, lan kachungkha leikahai tharan, shimli mathuisang shim khamathā sākākahai, bankli pheisā kachungkha leikahai tharanli, comfort, thāda mirin ringphālāk eina leiyalāk eina okthuikahai tharan chili, ya, awui mirin hiva success sālāk haire, Varivarana somihaire kaji hi mikumowui mikyan, mikumowui calculation ne. Kala hiwui assumption hina Vareshi ithumbingwui vang danger sālāk kahai. Ithumwui message khanganā tharanlila chikathā chi mibingna nganāngaimei kahai thāda thought hi rādalei. Kha Varivarawui kaphaning, Varivarawui measure kasā chiya, Bible na ithumli kahāng hiya, Varivarawui sokhami, Varivarawui blessing wui standard chiya ngateiye. Okathuili mashāng sālala, okathuili kachot kachāng mirin samphang sālala, mina khamashat mirin ring sālala, okathuili miwui thāda shim khamathā masākarar sālala, Varivarawui miktāliva maikālāk kahaiya, khayākālāk kahaiya success khangasā mi ngasāpaiye. Ithum chiwui vang eina yanglaga, ya, mirin hi chotnaiye. Ithumwui Vareshi kasā yonhaokha, iwui mirin kharing kharak kali nguihaokhala, ithum kachungkhana chiwui bichar chi rāye. Varivarawui blessing hiva okathui mina theikapaiya lanne kaji hili ithum kachungkhana chukmachuhaowe. Aja India wui Prime Minister sāda khalei Narendra Modi, Prime Minister akhana samphangda khalei awui tolop hi kachāng akhali 1,60,000. Katonga awui ngarupserlaga 1,60,000 shikha hi awui tolop sāda zādalei. Hakmeikap kaji post, khayākāmeikap kaji ngalei akhawui akhava sāda khaleiya awui tolop chi chimang e kajina. Kha thāsāilala, Prime Minister akhawui vang spend sāda khalei hiya, terms of crore hi, awui vang, awui security wui vang, awui movement wui vang, awui kazat kakar thang kachidawui program wui vang, crore crore hiva shichinda lei. Kha aming paliva, awui pay pa, awui tolop pa chiva, lakh akha thinghan tharukmang sālapai. Ithumwui mirinli, thāda ya iwui samkaphang hi kateokhamang e. Iwui mirin ringda khalei hiva hithāda sak mashilāk eina zatda lei da phaningsālapai. Kha Varivarāwui blessing pa chiva, ithumna extraordinary eina samphangda khalei, mirin okpei ngasakda khalei, phasā phāngasakda khalei, shimkhur mashit manaolāk eina ringngasakda khalei, ngayā pippup ngasakda khalei, Varivarāwui blessings kachungkha chi ithumna count masāvākharar kachungkha leiya. Chiwui vang eina hili awunga Solomonna Hashokmiwui lairik hili machin kahai tui chiya, Counsel for Better Living da ithumli mihaida lei. Phākhamei mirin ringkhavai machin khami da ina khuishokngai chi kasāna. Hili ana khi hāngkhala jiakha, verse 1 chili, mingchat kaphāna aman kasaka thaoli phāmei. Mi akhawui aming zatlāk kahaiya, phaolāk kahaiya, mi akhawui khamathā aming shikachin kazat hina aman kasaka thaoli phāmeiya, chongmeiya da kapihaida lei. Proverbs wui lairiklila ngarai kachā tui hi Solomonna hānghaida lei. Proverbs 22 wui verse 1 chili. Chiliva khi hāngkhala jiakha, kaphā mingpho hina aman kasaka sinā lupālila, kashānglila chongmeiya da ana kapihaida lei. Solomonwui mirin hi yangakha, ali Varivarāna somi kahai hi lan khavāt maleila somihaira, power, pangshapla, Varivarāna mida awunga sāda hakmeikap kaji pangshap chi ana singa. Langmeikharda spiritual blessings, Varivarāna manglārinwui sokhami, Varivarāwui kashi kaphāla machap yanglaga theiser kahaiya awunga china khamachinna tuina. Ana khamachinna tui chiya, honor is better than luxury. Mirinli sinā lupā lan kachungkha khalei paliva khayākalāk eina okathui hina phāmei kaji hi awui machin khami tui ko. Phākhamei tui. Pheisā khaleila khisāda maphāra. Sinā khiwuivang madarkara. Mirin ringkaphā khiwuivang ithum maningchāngra. Kha chithāsāilala, chiliva khayākakā mirinna phāmei. Phāmei jihaida lei ko hi. Maramva, ana hili hāngda khalei pava, ithumwui mirinwui values, nawui iwui values hiva lan chili maleimanei. Mibingna ya kaphā kaji chiya, mibingna ava khamashunga minei, mibingna ava shitsang kapaiya minei kaji hi, nawui tolan shim chili mangashanlaga mahāngmanei. Mina ava shitsang kapaiya minei kaji hi, nawui otpam chili yanglaga mahāngmanei. Kha nawui iwui mirin, nawui iwui kasā khavā chili yanglaga, ya, shitsang kapaiya minei. Ya, a hiva khayākakā minei kaji hi chiwui eina rai. Lan kachungkha leilakha maishiri okthuiki kajiliva, lan kachungkha shim khamathā kachungkha sākālakha ngathumda okthuiki kaji mirinliva, lan tarākha maleisālala, yarui ashangvali maikalāk eina kazatpa chi machongmeimala kaji tuina. Proverbs na hāngda khalei tui hili ngasunkhuilaga William Shakespeare na mathālāk kahai tui hithāda hānghaida lei. Good name in men and women. Kaphā mingpho mingzat, mayarnaolila, shanaolila, hiva sināwui mathangchangli chi leiya. Kaphā mingpho, kaphā ming kazata hiya manglāwui sināna. Kachikathāna iwui purse, iwui pheisā khao likhuiakha, khamakhao ot akha likhuikahaina. Kala chiva kachikathā ot akha ngasāpai, or khikha makhaningla ngasāpaiya. Chi iwuina, kala awui ngasāluiya. Kala chili mi kachungkhana rao sālaga okthuiya. Kha iwui aming likhuimi kahai tharan, kachikathāna iwui aming likhuimi kahai tharan, iwui kashāng, iwui lan lichupmi kahaina. Iwui mingpho khamathā hi shimānmi kahai tharanva, iwui mirin lan khalei khup khuithuimi kahaina. Ili chāmkot kahaiya mi ngasāngasak haowa. Awui tui hi yanglaga, lan hiva, aja iwui ngasāra, akhama nawui ngasāpai. Kala mina iwui lan khuithui kahaiya khikha maningmana, kha iwui mingchat, kha iwui reputation khuithuimihai thanghonva, i hiya khikha masākhavaiya, shimān kahaiya, chāmkot kahaiya mi kathā ngasāhaowa. Ithum Proverbs wui lairik hi yanglaga, ithum mikumo hiva social being, katonga ringkhangaruma, ashangva khangavā, society khangavā, ithum social being na. Ringrumda khaleiwui lung hili, nawui mirin, iwui mirin, mina shukhui kapai, miwuili zatna kapai mirin, khamashung khangarong mirin chi maringthang honva, ithum sipharim kahaiya, chāmkot kahaiya mi chi ithum ngasāpai. Kaphā mingpho hina kachiwui eina rākhala jiakha, ithumwui khamathā character wui eina rāi. A good name reflects our character. Kaphā mingpho hiva ithumwui character chi chiwui eina rāngasaka. Okathuili mikumowui aming kazat hi phaolāk kahaiya mi hi apong khani eina shokpai. Kaphā mi kasāwui vang aming zatlāk kahai akha ngasāpai. Mipā chi chakshina kahaiwui vang, khali kashi khamang kazang kasā kahaiwui vang, aramliva, aram kathāliva athumna mungda lei. Aram kathālila etik tālaga manglaga pamda khalei. Chikathā zakkashiwui khararchan eina mina ngazek khavai lei. Awunga Solomonna hāngkahai tui hi awui mirinli khayang tharan, ithumna First King chapter 10 li kapā tharanli, the Queen of Sheba hoda, Sheba chiwui awungva china awunga Solomonwui aming chi shāhaowa jida. Awunga Solomonli masamphanglākranga, ali matheilākranga, kha awui aming chi ana shāhaowa. Kathāda shāhao? Solomon hi thangmeilāka ji. Israelwui awungana ji. Kala ithumna mahāngkharar, bichar masākharar kachungkhana sāmishapa ji. Awui wungram ana chithāda semkaida lei ji. Awui khamathā kachungkha chi Queen of Sheba kahopa china ana shāhaoda, awunga Solomon hi kachikathā milākhala da phāvāi jida. Phāvālaga awungali vāsamphanga. Awungana khararchan katonga chi hāngchithei. Kala awui khorumshimwui, kala awui palace wui building khamathā katonga, sinā katonga chithei. Chieina Queen of Sheba china, ya, awunga Solomonli mina khangachān hi mashunglamo. Awui tui chi nganālaga apenlāk eina hanunghaowa da awui khararchan chi ithumna kapā samphanga. Awunga Solomonwui mirin chithākhamei eina, ana kahāng thākhamei eina, ana ringlaga, ana lan kachungkha leisālala, chipa chiliva khayākakāpa china phāmeiya kajiwui vang tui hi ithumli kahāngna. Ithumla chikathā ringkapaiwui apong, kaphā mingpho khalei hiva kachiwui eina rākhala kachi tharan chili, ithumna good character wui eina rāi. Good character hi kachikathābing khala jiakha ina kasaka chi hāngngai. Integrity, ningkatong or ningkathar, principle khalei chira integrity. Yes kachili yes chiching kachi. No kachili no chiching kachi. Achiva ei chila akhamava ngke chihai. Akhama achi hi vāsai chilakha, aramava ngateihāng eina zatthui kahai. Chikathā mi maning kachi. Akashi matuishok kahai chiya. Principle mayontitlakha kharing. Khamashung ka mili compromise makasā, integrity khaleiya mibing chi mingpho zatkapaiya mi ngasāpai. Responsibility. Nali, ili kachikathā ot akha shinkhanā tharan, iwui ot chi dutiful sālāk eina ungshung khavai hotkhanā, ungshung khangasak, mina chihān kapai khangasā chi, chikathā mibing chi kaphā mingpho samphangpai. Kala ot kasā tharan chili, chikathāwui sākathei vākatheiwui qualities, capabilities khalei mang maningla, awuili mili lumashan kathei, sāthei vātheilala, themlāk sālala, mili maleishitheiakha, malumashan theiakha, mamishai mamang theiakha, chila mina leikashi vāte. Kala humility, pangshap leilāk sālala, lan kachungkha leisālala, khayākalāk kahaiya mirin lunglok thuisālala, langkaso maleilākla, mi kachivali ngaso kathei, ngayur kathei, perseverance, khāng kathei, ana ot akha sāra kachili, kachot kachāng kakhanang rāsālala, ana khānglaga determination leilāk eina ot sākhavā. Hikathāwui makunbing khaleibing chi, mingpho kazatabing chili, aming kazatabing chili kahāng kasāna. Ithumla leipai, khiwuivang maleipai kida. Ithum thangkachida Varivarāwui tuina, ithumli Vareshiwui principle tamchitheida khaleiva china da. Vareshi akhana sāpai kaji hiva, achālakha 1940 li sāpai kaji arui sāpai. Achālakha masāpaimana da hāngkahai chi, achiwui thotlila masāpaimana. Chikathā principle khaleiya mibing chi, khamayonabing chi, chihān kapaiya mi ngasāi. Nextly, kaphā mingpho hi eina phāmeiya kaji khiwuivang hāngkhala jiakha hina nali shitkasang mibingna kachihān khuirai. Ithumwui mirinli katongana theiki kajiva hi kho. Nali ili mina mashitkasang kaji hili lāngda chotkhamei maleiki kaji thai. Mirinli, society li, nali mina mashitkasangthu kaji, mibingna machihānthu kaji hili chotkhamei, khanangkhamei maleimara. Hashokmina hili hāngda khalei pava, "A good name earns trust and influence." Kaphā mingpho hina mibingna nali shitkasang chi khuirāmi. Ina Bible li khayang tharanli, Old Testament li, First King chapter 12 li kapā tharan, Rehoboamwui khararchan chi ithumna theihaira. Avāva Solomon thikahai eina, awunga sākhavai khipākha candidate maleisāmana. Rehoboam chili direct awunga sāda ali awunga sākhavai coronation singkāmihaowa. Mi kachungkha rākachipa, awunga kathar rāhaora kajiwui vang, kachihān ringkaphā, mi kachungkha Shechem kaho apam chili rākachipa, coronation program wui vang. Kala ali awunga kathar sāda kampakā kahai eina, mi kachungkhana ali masot chikate, rāsamphanga. Kala awunga Rehoboamna awunga rākhangasā atam hi khi atam changli rāsākhala jiakha, avāva awunga Solomonna wungram chi semkāmida lan kachungkha haimihaisāya. Awungawui shim tekmateilāk eina sākāmihaisāya. Ngalei wungram chiwui shongfa mathālāk eina sāmihaisāya. Lan kachungkha kazipsangmiya, shipai kachungkha mathuisangmi, kala spiritual heritage, temple, sinā lupā building khamathā khorumshimla kachungkha sākāmihaisai. Chithāda ana wungpamkhong kākakhui eina zingkum 81 kāhaisai da hāng. Ali awunga kapangkāmi khaleoda mibing china, citizens kachungkha china rālaga ali rāhānga. Nashāvāwui atamli ithumli kachungkha shirenhaisai. Tax kachungkha ithumli mingasaksai. Ithumli otritlāk eina sāmihaisai. Awunga Solomonna kasā chila wungram semkakā atam sāhaoda, ithum katonga contribute sāra kajiwui vang eina, awui citizen bing chili kachungkha tax mataikālaga ot sāngasak sāna da hānga. Rehoboamna awunga sākahai eina khararchan chi rāhānglaga ara awunga kathar rāhaira. Langmeida ara wungram hi kachungkha semkā mangā vāhaira. Ithumli tax chi khangavengmilu, otphun chi khangavengmilu da rākahāng eina, zimiksho kathum thang ili atam milu, laga rārāsālu da hānga. Rākaungkahai eina, ana, awunga Rehoboam china advice khui. Khararnaobing, ashāvāwui atamli ngasoda experience lākahai mibinglila ngahānkhui. Kala awui ngasotnao, kathem atam chiwui linglāk kahaiya ngasotnaobing chilila ngahānkhui. Khaniniwui advice chi ana khui. Kathumthang kakaina mibing chi rārāsai. Nawui hukum chi khikhala da rākhangahān tharan chili, ana ngasotnaobingwui decision chi khuilaga, ishāvāna kaphunga otphun chili ritkhamei ina mira, ishāvāna lichei eina shaokasā ina seithak eina makei ngasakra. Awui ishāvāna khuikasā tax chiwui eina mataida ina tax chi khuiluira. Awui tui chi shālaga ning sāzālāk eina hanunghaowa kaji khararchan chi ithumna Bible li kapā samphanga. Mai ana khaniniwui advice va khui. Kha awunga Rehoboamwui decision nguikahai chi kachiwui eina nguihaokhala kaji tharan chili, ana lanli leikashiwui vang eina, tax chi chungmeida mataikā khami chiwui vang eina, mibing chi ning sāzālaga yāmserhaowa. Chithang honwui eina Israelwui mi chungkhamei china awungawui eina yāmhailaga Jeroboamli awunga sāda northern vak vāpamhaowa. Hili hāngda khalei pava, Rehoboamwui reputation shimān ngasakda khalei chiva, ana lanpa chili sakmeida kakhui vang eina awui mingpho chi zakshihaowa. Chithang honwui eina Israelnaobingna Rehoboam kaji mingpho chi shākhaleoda ning ngachaihaowa jite. Rehoboamwui tui chi manganāngaimana. Rehoboamli sāthatkahai eina phāmei. Rehoboamli katongana chithang honwui eina yangkharinghaowa. Rehoboamna kathumthang mang awunga sālaga wungram kaihaowa jite. Khiwuivang do? Mirin Solomon avāvana hāngkahaiya, chikathā lan kashāng khuiki kaji paliva, mibingna nali leishi chi maphāmeimala? Mibingna nali kakatom chi maphāmeimala? Chipa china chungmei kho kaji hāngmachin kahai, hāngmachinhai kasā tuina. Ithumna ngarai kachā khararchan hi, Davidwuili khararchan hi yangakha, 2 Samuel chapter 3 wui 36 li kapā tharan, Davidwui kasā khavā katonga chi mibingna theilaga shālaga ringphānāhaowa, ningyāng ungnāhaowa. Davidli ningyāng ungnāhaowa jite. Mi katongana awui kasā khavā chi yanglaga leishināhaowa. Awui wungram chi haksang mamānhaowa. China machungmeimala kaji hi hāngmachinda khalei kasāna. Leikashiyabing, ithumwui mirin thangkachidawui kharing kharakli, nawui ot kasāli, nawui iwui relationship li, mibingna nali ili shitkasang hi eina ot sākapaina. Mibingna nali ili shitkasang hi eina relationship chi makang khangasakna. Ina khanaowa sāda khararchamnao akha hānglaga kupsangke. Tangkhulwui kashāngnao akha ina samphanglaga khararchan sāyanga. A hi shānglāk kahaiya, lan kachungkha khaleiya mina. Amingva mahāngake. Kala ana ngasoda khalei ngasonaobingla minister bing, business leisālaga kashāngbing, government ot sālala akhavābing, akhava kathem kashāng kharei kachungkha hili ngasonao sālaga, a khalattala shānglāk eina okathuiya mina. Khararchan sāyang kaji eina, ana khi hāngkhala jilaga, iwui mirinli ngasotnao kashāng kachungkha leiya. Khangasola iwui athumli i close sālāk eina ngasotchinga. Athum hi ili shāngmeikhar kaji mimanga. Thālala thangkhanida ina athumwui eina lupā 10 mangla, lupā 1000 mangla ngachonmilu da ina maporlākmana. Ina chi poshi chiya, chi pothang hon eina athum ili ngasotnao masāngaimara. Athum ili mangayurngaluimara, mashitsangluimara. Ina athum katongali ngasoya. Kha ina athumli khikha thangkhanida kapo mangavāmana. Kha athumli khangasowui vang i ot sāpai. Athumli khangasowui vang iwui lan mataisangpai da hāngda hi athumwui eina shikinao mapomana. Kha athumli khangasowui vang ili shongfa mashāngasaka da hāngngaida lei. Mirinli ili machihān thanghonva i ot sāshihaora. Iwui mingpho title zakshi thanghonva i khi sāvaiura. Ina hili pastor sālaga thangkha iwui mingpho accident akhashi rāshokshi kajiva, iwui mirin thāda chithanghon ringsālala kathi eina chifa kahai kaji hi chithanghon rākahaina. Chiwui vang eina awunga Solomonna hili lan kashāng kayākhaliva, sinā lupāliva, mingpho khamathā china, good reputation china, good testimony khalei china phāmeiya. Kaphā mingpho leikahai tharan, nali mibingna shitsang kahai tharan, opportunities kachungkha nali khamong shomira. Nawui vang nana masārarki kaji ot kachungkhala nali khuirāra sāra, mibingna shitsang kahai tharan chili. Aja ngayā hashokmina hina maphāmeimala kaji hi ithumwui society lila chilākho. Lan kachungkha leilakha maishida khayekta sifari maina ringki kaji pāliva maleilāk sālala, yarui mangāli tui matui kashap, yarui mangāli mayarong eina zatkashap pā china machungmeimala. Leikashiyabing, ithum mirin hiva legacy, nana ringkahai hiya khararchanna, thotchanna. Na khi khararchan kapihaingaikhala? Na kachikathā mirin ringchitheingaikhala? Naoda, naongarāna, arangarāna, ishāvāna hithāda sāsai, ishāvāna hithāda ringsai, ishāvāna hithāsai kajiwui khararchan khamathā pā chi haikhami maphāmala. Ina hāngchinga, Chinese wui proverbs li, ava avāna haikhami lan hiva generation khanili lāngda mavārarmana. Kha ava avāna haimi kahaiya legacy, ava avāna ringmi kahaiya mirin chiwui blessings chiva generation after generation. Varivarana Abrahamli sokhami chiwui vāda khalei chiya, generation after generation, aja Israel rāshungda Varivarawui blessing chi kharāna. Ithum chikathā hashokmina phākhameiya mirin ringsa kaji pā hi ithum khuikhuivai sāsa, Varena somiranu.